border fencing thabo horoni kaidna muga tholoi bise tashenga usitabuni hena badawi fencing tawni hena haibase ekoi kona muga regret lakani kona regret labu shurudi ojek fencing se tawbida tingjan kibasina koida chumani haibase ekoi sound kam student union romdagi ekoi pundu chari masigide ekoi na press conference to kibum dugdagi ekoi gi dimana sidi tawba suya yaroi haimi adna kurigumba moina survey jamba or district administration romdagi khangde law and order romdagi khangde any force dagi khangde fencing gi maramda lakpa fencing tawbani haina lakpa mioi kudimakto ekoi gi yeknabani ekoi yabu sunam namoi karigumba ekoi na haibuda thausa pidida tawthoka namfu sapuda tawradi ekoi shu adu chak chaba ekoi shu stand tawra koi face tawni habse media gi chuda bijari adu karigumba government na soft tawbida ashikuba se tawthoga karigumba laibak thiba kudong thiba thodi state government amuchu central government na risk pugadabani border fencing se DPR doba horo thabo horoni kaidna muga tholoi bise tashenga usitabuni hena badawi aduna nasi ekoina apamudi border fencing toba haibse ekoi yabu sunam namoi karigidamaka no hanna Congress ki matamda ashui ba kya leidana thokba problem achuk chauna le mai sida amuga handa ki government BJP na third term lakpa sida amuga shoi bu ko to amuga chomsalaga honaraga ekoi ki praja singhu ekoi people singhu awaba or disturb toba problem ki ba sa ekoi ta singna ngasi student bari anisina shoya ya boy Kamjong hai Chasat Kamjong district hai na kadai da labor day December 2016 da thokiba 7th district creation aduda Kamjong district and thokibni ne adu asida moina Chasat Kamjong district ne tholai bisdi central government na state government na amuga laiba ekoi aduda committee singu la amuga honingai sindibra haibdu ekoi question tawni aduna ekoi yabu namoi fencing se tawboshe yaroi karigumba any individual any department na asida involved tawra karigumba tawra de Southern Tamil Student Union Eastern Tamil Student Union na Tuminna Leiroi yabu shuma namloi sheba shwa yaroi habsa reskin chuda bawse pijor